Ayan guys, nabili ko to sa Shopee. Lagay ko na lang yung link sa description guys. Ayan. Ganito ang original na DID. Ayan, ganyan yung seal nya. Ayan. Nagro-rainbow pa siya. Sniper 150, MXI, FC 150, DID 428, Navy Duty 130. Yung length nya 1442. Ganito yung itsura ng mga seal nya guys. Ayan yung seal nya. Pag inaano mo siya, parang ayan yung seal nya. Ganyan yung makikita mo. Pag hindi mo nakita yan, fake yung DID na nabili mo. Ayan. Ayan. Ayan yung details nya. Ayan, nakita nyo. Kita nyo yung details nya. Ayan guys, DID. Ayan o. Papa-rainbow pa sige. Ayan. Ayan yung nakalagay. Genuine. Naka-okay. Yung DID, naka-uniform. Ewan. Chain yung ulo niya guys. Ayan o, roller yung ulo niya. Lupit ng seal nila. Ayan. Tingnan naman natin yung loob. Oops. Medyo naka-lock yan. Tingnan natin. Nabili ko lang siya 952. Yan, yung loob niya guys. Yan. Yan yung chain guys. Ito yung engine sprocket niya. Ganun din. May seal. May okay seal. Yan. Yan ang original EDP black. Yan yung loob guys. Yung chain medyo wasak lang yung ano. Wasak lang yung lagayan ng chain niya. Pero all goods naman. Tingin ko bago naman. May grasa-grasa pa. Andun din yung lock niya. Napaka messy lang. Ayan guys. Ayan. Medyo messy lang siya guys. Santabi muna natin yan. Santabi muna natin yung chain. Ewan ko kung mababalik ko na maayos to pagkatapos yung kaartehan na to. Ayan. Ayan yung lock. Ayan. Pati yung chain guys. May ganong seal din. Rainbow din yan. Ayan. Ito naman yung rear sprocket. Rear sprocket. May ganon din guys. Parehas yung mga seal. Kung ano yung nasa labas ng karton, ganon din yung seal sa loob. May pa rainbow rock din. Ito si paring DID chain. Yan. Okay, yun lang. Subok naman na matibay talaga ang DID. Daido Kogyo Company. Ewan ko anong mga meaning. DID Asia. Yan. Extra strength, durability, kaya ADP. Ang acronym lang pala yung ADP black guys. Extra strength, durability, performance, ADP. Electro, deposition, painting. Dalawa yung meaning niya. Anti-rush coating, metallic black, environmentally friendly. Okay, yun lang. Okay, tama na itong kabalbal na ito. Peace out.